هو الحبيب الذي شفاعته لكل هام. من تذكر جيران بذي سلام مزجت دما جرى من مقلة بدم. أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من نظم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي شفاعته لكل فما لعينيك إن قلت اكف فهمتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهيم. أيحسب الصبو أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم. هو الحبيب الذي شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. لولا الهوى لم تهرق دما على طلل، ولا أرقت لذكر البان والعلم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي شفاعته لكل وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البحر على خديك والأنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالآلام. مولاي صل وسلم دائما. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله، سلام. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه والأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. Nomor sanapa? Nomor 20. 20. Oh, yatasabbab ini. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وأما قوله تعالى. وأما قوله تعالى, anapun utawi dhâbuwè Ghustè Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Ghustè Allah Ta'ala. Dhâbu لآدم maring Nabi Adam alaihis salam. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي. Al-ayah. فإذا سويته, lan ari kalane nyempurnaaken sapa ingsun hu ing Nabi Adam, ونفخت lan niyup sapa ingsun فيه ing dalem Nabi Adam niyup من روحي saking ruh ingsun. Nah, ghi' berkaitan kalaban pembahasan ruh. Pon bâri' bânnya' penjelasan ما يتعلق بالروح, napa sè berkaitan kalaban ruh. Orèng-orèng sè ta' iman dâ' ka erroh, sèngghâ erroh ghellâ', napa dâ' ka adzab kobhur bân nè'mat kobhur, sèng napa ngaranè erroh nèka adalah ahwa. Èpadhâ'aghi bhâreng angin, potongan dâri angin. Sèngghâ bilâ orèngnga matè, ghi empon sobung berarti, sobung kalanjutanna. Nah, orèng-orèng Sè ngetes Kanjeng Nabi ta' cokop coma atanya ruh. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Èsoro jâwâb bi' Ghustè Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-ruh nèka adalah urusanna Ghustè Allah. Ta' cokop nèka sè ètanya'aghi, artèna sè dhâddhi bahan untuk menjatuhkan Rasulullah dari orèng-orèng kaum musyrikin nèka. Wa 'an ashabir raqim, wa 'an Dzil Qarnain, sè ètanya'aghi nèka macem-macem, sè ètanya'aghi nèka Dzil Qarnain otabâ Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi sè ètanya'aghi nèka korang lebbi ratusan taon sebelum èotos Nabi Isa alaihissalam. Mon pajhât ongghuwân arèya nabi, ayo tes. Sapa Raja Dzulqarnain, sapa Ashabur Raqim, yakni Ashabul Kahfi. Sè èpatèdung bi' Ghustè Allah zaman 300 taon abiddhâ, bânnya'an korang lebbi pèttong orèng ètamba patè'en. Patè'en Ashabul Kahfi. Nèka sakèng dhâri hebatta kajhâdhiyân nèka sampè' èghâbây surat dhinèng Ghustè Allah, surat Kahfi. Sèrana orèng maca Kahfi mangkèn nèka malem Jum'at atau arè Jum'at, mon hari nèka Jum'ah, mon solat nèka Jumu'ah. Bhâjângnga apa? Bhâjâng Jumu'atan. Hari apa? Hari Jum'ah. Nah, nèka bhidhâna Jumu'ah bhâreng Jum'ah. "Wa idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah." Berarti Jumu'ah nèka nyamana solat, mon Jum'ah nèka nyamana arè. Idina pancet sè aobâ kèng malè tao. Arè apa sè arè Jum'ah? Dhemma abhâjângnga Jumu'ah. Tako' èkoco', wah, anyaran, yâ. Bânnè anyaran, ghi sè bhendher nèka, kèng malè onèng antarana bhidhâna Jum'ah nèka adalah hari Jum'ah, manabi Jumu'ah anèka solat Jum'ah. Nah. Nah, sehingga bi' Ghustè Allah dhâri hebatta kajhâdhiyân Ashabul Kahfi nèka, sampè' èghâbây surat, surat Al-Kahfi, surat Kahf. Sèrana orèng maca surat Al-Kahfi neng malem Jum'at atau neng arè Jum'at, maka Jum'at katemmowan Jum'at èsapora dhusana bi' Ghustè Allah. Kemmès malem Jum'at atau neng arè Jum'at, sèrana orèng maca surat Al-Kahfi, kennèng èbâca malem Jum'at, kennèng èbâca neng arè Jum'at. Jum'at katemmowan Jum'at, dhusana èsapora. Nah, èman mon ta' maca surat Kahfi. Mon kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan sè aromasa bânnya' dhusana, baca surat Kahfi. Nah. Nah, orèng-orèng kaum musyrikin nèka ngetes Kanjeng Nabi, tao enjâ' dhâri Ashabur Raqim rèya. Walaupun secara tidak langsung neng Al-Qur'an nyama-nyama dhâri Ashabul Kahfi nè ta' èterrangaghi. Bânnya'an bâdâ pètto'. Abiddhâ 300 taon tèdung tok, bâjângaghi sampèyan. Sèra Ashabul Kahfi nèka orèng sè kowat ajâgâ iman, karena raja saat nèka adalah raja sè zalim, raja sè jahat. Setiap bâdâ orèng nyembâ'â harus disaksikan oleh raja atau petugas-petugas dari kerajaan. Dhâddhi benar-benar orèng rè nyembâ dâ', napa nyamana, dâ' sesembahan saat nèka. Dâ' ka kaju otabâ dâ' ka bâto sesembahna. Mon pas ètemmo ta' nyembâ, langsung ètangkep. Kemungkinan dua, imma èpatè'è, wa imma èsèksa. Nyèksana bânnè karo èsèksa'è ghung-nangghung. Dhâddhi èsèksa neng kerajaan sè zalim nèka andi' sèttong tempat sè tertutup sè nèka andi' macan, bânnya' macanna. Dhâddhi orèng sè ètangkep nè pakannaghi ka macan, èghâbây sirkus. Jahat. Nah, orèng pètto' Ashabul Kahfi nèka melarikan diri dari kecaman-kecaman pejabat atau pemerintah saat nèka raja sè zalim, orèng pètto' nèka èpasalamet dening Ghustè Allah sabâ' neng ghuwâ sampè' 300 taon tèdung tok. Masya Allah. Lah, anèka sebelum Nabi Isa toron nèka. Kejadian nèka sebelum Nabi Isa toron, ampon la iman ka Nabi Isa, jhughân iman dâ' ka Ghustè Allah. Orèng-orèng sè atanya dâ' Kanjeng Nabi nèka ngetes Kanjeng Nabi, imtihanan, atanya dâri erroh. Ha, atanya dâri erroh. Atanya, "Yas'alunaka 'anir ruh," atanya ruh, sè ètanya'aghi bârâng sè nè-bânnè. Bâjâ tanyana bânnè karna ta' ngartè, bânnè karna ta' tao. Atanyana karna ngetes, nguji ka Kanjeng Nabi. Imtihan. Atanya polè dâri Ashabur Raqim, otabâ dâri Ashabul Kahfi sè ètanya'aghi. Masya Allah. Nah, nèka neng Al-Qur'an, surat Al-Kahfi nèka èpatoron dening Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjawab tuduhan-tuduhan ghellâ'. Ya, bânnya' napa pelajaran-pelajaran neng surat Al-Kahfi nèka sè bisa kita ambil pelajaran neng dalam surat Al-Kahfi. Nah, pon. Nèka sadhâjâ sè berkaitan kalabân erroh nèka, keterangan-keterangan demi keterangan nèka adalah jawaban dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èsampayaghi dening para alim ulama, dâri para orèng-orèng sè è dâlem panemmo'na ghellâ' sè sangat luar biasa. Nah, di antarana penjelasan nèka tentang roh. Wa amma qauluhu ta'ala li Adama, "Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi." Ketika napa nyamana penciptaan daripada Nabi Adam nèka pon sempurna, keadaan, kenapa sesungguhnya keadaan malaikat, ketika keadaan Nabi Adam nèka pon mulai sempurna, "Fa idza sawaituhu," maka apabila aku telah menyempurnakan kejadiannya, yakni kejadian Nabi Adam, "wa nafakhtu fihi min ruhi," dan aku tiupkan ke dalamnya ruh. Lagi-lagi nyebut kata-kata napa? Ruh. Nabi Adam ècipta'aghi dening Ghustè Allah, setelah penciptaan ghellâ' samporna, "Wa nafakhtu fihi min ruhi," langsung bi' Ghustè Allah èsrèpo ka dâlem erroh ghellâ', èngghi panèka ka dâlem jasadda Nabi Adam. Ruh. "Faqa'u lahu sajidin," maka tunduklah kamu kepadanya dengan bersujud kepadanya, sujud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti Nabi Adam nèka ciptaan Ghustè Allah tanpa melalui bapak, tanpa melalui ibu. Maksudnya dâri ruh neng ka'dinto napa maksudnya? Maksud daripada ruh neng surat nèka, "Wa nafakhtu min ruhi," ketika Nabi Adam ampon selesai penciptaanna, "Wa nafakhtu min ruhi," ditiupkan min ruhi, dari ruhku. Nah, nèka jhughân ulama bânnya' ngartè'è neng ayat nèka. Min ruhi, ya, ruhi, bâdâ errohna, min ruhi. Fa ma'nahu, apa maksudnya? Fa ma'nahu, mongko utawi ma'nane qauluhu ta'ala, "Idza stawa," ari kalane, yakni iku, fa ma'nahu, mongko utawi ma'nane iku, "Idza stawa," ari kalane wis napa niku samporna kadhâddhiyane, "Idza stawa," ari kalane samporna apa khalqu Adam alaihissalam, kadhâddhiyane Nabi Adam alaihissalam, "wa nafakhtu," lan nyebbhul sapa ingsun, "fihi," ing dalem Adam, "ar-ruha," ing ruh. Lah, mè' bâdâ ruh, ruhi. Mè' bâdâ ruhi, tang nyabâ. Berarti Ghustè Allah andi' nyabâ. Maksudnya bâdâ rèya nisbat nèka nyamana idhafah takrim. Idhafah amolja'aghi sandaran kemuliaan karena Nabi Adam ècipta'aghi langsung dening Ghustè Allah. Bânnè berarti Allah Ta'ala andi' ruh. Nèka nyamana idhafah takrim. Napa nyamana idhafah takrim? Wa hadza, utawi ikilah ma'nane napa niku, "Wa nafakhtu fihi ar-ruh," iku idhafatu khalqin, idhafah makhluk. Karena Allah sè nyipta'aghi. Wa qila idhafatu takrimin, wa qila lan den dhâbuwâken apa idhafatu takrimin, yaiku idhafah takrim, sandaran memuliakan. Karena Allah Ta'ala secara langsung sè Ngabâi, mangkana èkoca' ruhi. Tang nyabâ. Nabbhi Adam ècipta'aghi dhinèng Ghustè Allah, terros èsrèpo langsung dhinèng Ghustè Allah, "Wa nafakhtu fihi min ruhi," dâri tang nyabâ. Allah Ta'ala andi' nyabâ, "Ajjhâ', jhâ' bân-sroban." Karna erruh ghellâ' bâri' pon bânnya' keterangan bâdâ sè napa, termasuk jisim, termasuk benda. Allah Ta'ala mohal mon pas èpadâ'âghi bhâreng benda. Sè èkamaksod erruh neng ka'dinto adalah ruhi ghellâ' idhafah takrim. Conto, neng ayat laèn. Neng ayat laèn. Bâdâ kata-katana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkoca' idhafah takrim. Oh. Fa idhafatu takrim, wa amma qauluhu ta'ala fa nafakha fiha ruha. Wa qila idhafatu takrim kama yuqalu, kaya ollè den dhâbuwâken apa sing den dhâbuwâken naqatullah wa baitullah, naqatullahi utawi ontane Gusti Allah. Allah Ta'ala andi' onta. Ontana Nabi Soleh. Ontana Nabi Soleh. Èkoca' ontana Guste Allah. Berarti nèka idhafah takrim, bânnè onta bân-saroban berarti. Baitullah, bungkona Guste Allah. Ya artèna dâ' remma. Nah, Allah Ta'ala andi' bungko. Baitullah masjid, berarti idhafah takrim. Karna neng masjid nèka orèng anyembhâ ka Guste Allah, asojud ka Guste Allah, sehingga masjid nèka èkoca' Baitullah, Ka'bah èkoca' Baitullah. Bungkona Guste Allah. Allah Ta'ala andi' bungko. Enten. Nèka èkoca' idhafah takrim. Sandaran kemuliaan karena nèka adalah tempat sè molja. Nabi Adam karena manossa sè ècipta'aghi secara langsung dening Guste Allah koca' ruhi dâri tang nyabâ. Baitullah, bungkona Guste Allah. Sehingga orèng ta' ngartè, rèpot moso orèng ta' paham. Baitullah èkoca' bungkona Guste Allah. Bâdâ orèng ongghâ hajji. Mbah Abdullah sè acarèta bilân. Bâdâ orèng ongghâ hajji. Bânnya' orèng aziarah, ètanya'aghi, "Dâ' remma, Ji, anu, bâdâ kabhâr dhissa?" Nangès sèttong. Mbah sè acarèta. "Arapa mè' nangès, Tok?" "Ta' tega kaulâ, Yai. Ta' tega." "Ta' tega arapa?" "Nèser dâ' Guste Allah." Nèser dâ' Guste Allah. Apa maksudnya nèser ka Guste Allah? Baitullah nè adâ' cendhelonna. La bângèt, Tok, kan sowap Pangèran bâdâ dâlem, can. Nèser, dhâddhi kaulâ ta' tega nangès tok kaulâ bâdâ kassa' nèka, Yai, ta' kowat kaulâ baca. Oh, dhâddhi polana Baitullah, Ka'bah nèka adâ' cendhelona bâdâ labângnga tok, marghâna ta' tega dâ' Guste Allah. Sowap can bâdâ dâlem. Nèka èkoca' napa? Ka'bah èkoca' Baitullah. Iyâ kan pajhât rèng la ta' ngartè dâ' remma. Orèng ta' paham. Baitullah èkoca' dâlemma Guste Allah. Anèka èkoca' idhafah takrim. Naqatullahi wa suqyaha. Ontana Nabi Saleh, ropana bâdâ gelagat-gelagat ta' ghenna dâri Bani Isra'il nèka matè'na onta ghellâ'. Akhèrra èsoro pennèng bi' Nabi Saleh. "Lantor, lantor. Naqatullahi wa suqyaha." Dhila malè ngènom, malè ngènom. Malè ngènom. Èkoca' ontana Guste Allah. Allah Ta'ala andi' onta? Ta' andi'. Baitullah, Allah Ta'ala andi' bungko? Ta' andi'. Berarti èkoca' idhafah napa? Takrim. Amolja'aghi dâ' ka tempat ghellâ' sehingga dhi-andi'aghi dâlemma Guste Allah. Ki Ja'far Shadiq almarhum Saladi pernah juga acarèta, bâdâ orèng ta' katèngal ka Baitullah. Padahal abâ'na bâdâ è dâlem Ka'bah, bâdâ è dâlem Masjidil Haram kèng ta' katèngal ka Ka'bah. Atanya dâ' Ki Ja'far, Ki Ja'far sè acarèta, Ki Ja'far Shadiq Saladi. Pernah acarèta dhibi' ka Al-Faqir, kaulâ ghi' nototèn ka beliau, ghi' kènè' kaulâ. Apangghi bâdâ neng daerah Purwosari. Lah, ngghi dhusa napa tiyang niku? Kok iso Ka'bah Baitullah sing koyo ngono gedhene sè takon, "Pak, mau tanya." "Mau tanya apa?" "Mana Ka'bah itu?" katanya. "Loh, itu Ka'bah. Mana Ka'bah? Ndak kelihatan Ka'bah." Ya, ta' katèngal ka Ka'bah ni. Dâpa' Kèng ta' èberri' kasempadhân marèpat ghellâ' tèngal ka Ka'bah. Bâdâ sè nangès sèttong, can ghellâ' nangès polana napa? Ta' tèghâ. Nangès sèttong. Bâdâ polè carèta, cè', carèta molaè dâri Mekkah, cè', carèta dhâmar. Waduh, mon dhâmar, Cong, è Masjidil Haram, tèra', Cong. Engko' malem jiyâ la kacamataan. Sakèng dâri tèra'na sampè' solap. Waduh, wis. Molaè dâri pelataran jiyâ dhâmar, rèkenna sè arowa ka PLN pokok. Wah, carèta dhâmar, tok. Bârâmpa owat, ko' kèr-pèkkèran jiyâ engko'. Acarèta dhâmar, tok, dâri awal sampè' akhèr. Tèra', Cong. Waduh, engko' mèkkèr bârâmpa owat, kata apa setrum? Dâ' tengnga, dâ' tengnga tamba gao'. Tamba gao', tamba tèra', tamba tèra'. Waduh, uta'aghi noro' ajâ tengnga, Cong. Oh, pusat dâri Ka'bah jâ ngakuwagi. Polana celleng. Rèng budhu ibadah dâri, ya. Ha? "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Waduh, waduh, waduh. Dâ' remma mon nyètèrek rè, can. Baitullah. Ah, bânnè berarti Ghustè Allah andi' dâlem. Naqatullah. Ane termasuk nèka min ruhi. "Wa nafakhtu min ruhi." Nah, pon. Ampon paham, ghi? Wa amma qauluhu ta'ala, anapun utawi dâwuh Ghustè Allah Ta'ala, "Wa nafakhna fiha min ruhina." Jhughân bâdâ polè ayat, "Wa nafakhna fiha min ruhina," wa nafakhna, lan nyebbhul sapa kita fiha ing dalem, napa niku, lan nyebbhul sapa kita fiha ing dalem awake, awake sinten? Nggih niku Nabi Adam. Min ruhina, saking ruh kita. Bâdâ ruhina. Nah, nèka jhughân sami. Apa? Èkoca' idhafatu takrim, èngghi panèka fa idhafatu takrimin, anapun utawi idhafah takrim, sandaran kemuliaan, iku alama ing atase barang bayyanahu kang wis nerangaken sapa kita hu ing emma. Ngghi nèka pokon sesuatu sè molja, anèka berarti èsandarraghi dâ' ka Ghustè Allah. Masjid molja èkoca' masjidda Ghustè Allah, Baitullah. Mangkana orèng sè matamoy ka Ghustè Allah, karna masjid nèka èkoca' dâlemma Ghustè Allah, Ka'bah nèka èkoca' Baitullah. Orèng sè entar ka dâlemma Ghustè Allah, karna lafadda Baitullah, berarti sè nemmonè tuan rumana Ghustè Allah. Apa kèra-kèra sampèyan matamoy dâ' orèng bungkona sè terbuka lebar, orèng terkenal soghi, terkenal lambâ', molè ta' kèra ngèbâ dengan tangan yang hampa, mènta apa èberri', mènta pèssè èberri', mènta ngakan èberri' ngakan, mènta sarong, mènta kalambhi, mènta pakèyan èberri'. Lah, terros dâ' rongkul bi' sampèyan mon matamoy dâ' ka Baitullah, tuan rumana Ghustè Allah, kèra-kèra ta' èberri'na mon ta' mènta ka Ghustè Allah kèra-kèra? Seakan-akan sanèka. Ya. Kan pernah mestèna orèng mon bâdâ dâlem bungkona orèng soghi, pernah. Kakanan serba mewah. Minuman segar. Soda gembira. Bâdâ gembirana, bân. Mon sodana tok ta' nyaman. Bâdâ gembirana, soda gembira. Kakananna dâri luar jâ ghâring, dâri dâlem becca. Kuh, kakanan apa? Pernah. Dhâddhi orèng mon matamoy dâ' bungkona orèng soghi pernah. Tempat, isis, bâu, ru'um, kakanan tersedia. Prasmanan, karè nyaman nyèntong. Sèra sè ta' pernah matamoy. Ah, sapanèka jhughân orèng mon pernah matamoy dâ' ka Ghustè Allah. Èbâca Al-Qur'an, maca wirid, maca istighfar, maca tasbih. Padâna mano', mano' nèka mon bâdâ è dâlem mengkang, maso' ka dâlem mengkang, entar ka sabâ, maka pernah mano' ghellâ' mencrok dâri pohon ka pohon, dâri bhungka ka bhungka, dâri kajuwân ka kajuwân, pernah. Orèng sè pernah neng tempat-tempat ibadah nèka jhughân sanèka. Enga' mano' sè bâdâ neng mengkang, enga' mano' sè bâdâ neng sabâ. Nyoplè' kassa', nyoplè' kanto. Adapun orèng sè ta' pernah neng tempat-tempat ibadah nèka padâna mano' è dâlem korong. Walaupun bâdâ pakanna, bâdâ ngènomma, mon parlo berri' Sprite, ngènomma mano. Malè ngèrènyèng. Ghânta' malè ghi' ghânta', sampè' entar ka bângèl malè ghânta'. La wis, ah. Èpakanè jangkrik, wis, wis. Tuku jangkrik. Jhâjhâl bukka' labângnga. Kira-kira mano' buru ta' buru? Buru. Padahal terjamin neng kanto. Ghu-lagghu orèng jâ la ayol-siyol la. Sit. Kuk, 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 kuk. Pèngkès mau. Kuk, pèngkès polè. Dâddhi cèca' rowa nèddhâ katèla' ta' èghâressa. La senneng mano'. Mano' dhibi' dâlâ ta' èkerèken. Èpandi'in, ècarèng. Masya Allah. Senneng ka mano'. Ocol, bukka' ngghi, labângnga. Buru ta' buru? Buru. Karena ta' pernah è dâlem. Walaupun pon serba istimewa, serba mewah ponan, pon terjamin sabârâng kalè ra. Ta' kèra kelaparan mano' rè la èjamin bisa andi' mano' ghellâ'. Apa mungkin Ghustè Allah ningghâllaghi kabulâna dâlem kabâdâ'ân lapar? Ghustè Allah ta' kellar makanè dâ' manossa. Jhâ' rèng-orèng sè andi' ternak bârâmpa ajâm èpakanè, sè andi' mano' bârâmpa mano' èpakanè. Apa ya mungkin Ghustè Allah rè ta' kellar makanè dâ' ka kabulâna? La. Nah, mangkana nèka adalah kekuatan iman kaulâ panjhennengngan. Bâdâ naghârâ kelaparan sampè' matè, bânnè matè kelaparan. Rejekkèna tadâ' orèng jâ la. Jhâtana kakanan sè maso' nèka sobung ponan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah Ta'ala sè nangghung rejekkè. Bayi bâdâ pakanna ko' è dâlem bayi, bayi lem tabu' nèka. Subhanallah, kobâsana Ghustè Allah, è lem tabu' nèka la bâdâ dhâ'ârna. Bahkan kaulâ andi' du popo. Sè binè' ngandung ta' onèng jhâ' matè bayina lem tabu'. Bâjângaghi, 3 arè, Pak, matèna. La okoran ghuli sampè' nemmo mayyit saarè samalem bhâi pon berubah ponan, bâceng bâuna ponan. 2 arè, 3 arè, empon, ghuli sampèyan tako' katemmon mayyit, 3 arè nemmo neng songay, 3 arè nemmo bârâ neng sabâ, berubah. Bâuna pon molaè tercium bâu sè ta' nyaman. Subhanallah, 3 arè bârâ lem tabu' nèka ta' berubah. Mesthèna pon kennèng infeksi ibu'na ghellâ'. Karena dari napa nyamana? Dari bayi matè ghellâ' pon mengeluarkan penyakit. Mesthèna kennèng terkena infeksi tabu' ibu nèka, rahim nèka. Tapè dâ' remma Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ. 3 arè kabbhi ètemmo. Kobâsana Pangèran, ta' operasi, keluar normal, lahir dalam keadaan normal, kèng matè la 3 arè ponan. Masya Allah. Kobâsana Ghustè, kantha rèya kobâsana Ghustè Allah. Arapa? Kaulâ atanya, arapa ma' ta' bisa bâceng, ma' ta' bisa berubah bayi lem tabu', lem rahim ghellâ'? Karena ghi' ta' tersentuh bi' kehidupan dhunnya nèka, ghi' ta' kennèng angèn, ghi' ta' anu. Berarti bahaya dhunnya rè, Pak. Hah? Bahaya. Acarokok ongghu gara-gara dhunnya rè, Pak. Masya Allah. Ya, dhâddhi, nèka. Apa mungkin orèng matamoy dâ' bungkona rèng soghi ta' èberri' ngakan sè terkenal setiap matamoy mberri' ngakan? Èberri' ngakan bi' Sohibul Bait ghellâ'. Lah terros dâ' remma mon kaulâ bi' sampèyan matamoy dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ka'dinto Baitullah, Naqatullah èkoca' idhafatut takrim. Naam. Gerimis. Hah? Tenang, calo molèna. Wa amma qauluhu ta'ala, adapun utawi dhâbuwè Ghustè Allah Ta'ala, "Wa nafakhna fiha min ruhina," iku fa idhafatu takrimin, mongko utawi idhafah takrim, ala ma ing atase barang bayyanahu kang wis nerangaken sapa ingsun hu ing ma. Wa qila, lan den ucapaken maknahu utawi maknane ayat qauluhu ta'ala, "Wa nafakhna fiha min ruhina." Maknahu, fa nafakhna, mongko nyebbhul sapa ingsun fiha ing dalem awake Nabi Adam, min ruhina, saking Napa niku roh kita, yakni negesi Jibril alaihi salam, sing dikarepno nggih niku malaikat Jibril. Maksudda èsrèpo dâri tang nyabâ, tang nyabâ maksudda apa? Jibril sè nyerèpo. Karena malaikat Jibril jhughân andi' panggilan Ruhul Amin. Andi' panggilan Ruhul Amin. Ruh sè kennèng parcajâ, sèra? Malaikat. Berarti fanafakhna fiha min ruhina, sè èkamaksud èngghi panèka malaikat Jibril sè nyerèpo dâ' ka jasadda Nabi Adam. Min ruhi, dâri tang nyabâ, artèna malaikat Jibril. Kennèng, kennèng, karena malaikat Jibril jhughân andi' julukan ruh. Min ruhina maksudda Jibril, yakni Jibril alaihis salam. Wa ala hadza, bâdâ jhughân sè adhâbu, qila, den ucapaken, ar-ruh utawi sing dimaksud ruh iku ruhu Isa ibni Maryam, yaiku ruhe Nabi Isa alaihis salam. Li'annahu, krana satemene Nabi Isa iku khuliqa, den ciptaaken sapa Nabi Isa min nafkhati Jibril alaihi salam, saking tiyupane malaikat Jibril alaihis salam. Bâdâ sè adhâbu ruh maksudda ka'anto bânnè sèra, bânnè Nabi Adam, tetapi Nabi Isa, karena Nabi Isa ècipta'aghi tanpa seorang bapak. Siti Maryam ngandung sèra? Nabi Isa tanpa seorang bapak. Jhâ' tèro. Wah, nèro Siti Maryam ngandung adâ' bapa'na. Jhâ' ghâjâ, berarti hamil di luar nikah berarti ini. Nah, karena Nabi Isa nèka terlahir dari seorang ibu tanpa seorang bapak, maka èkoca' min ruhina. Wa nafakhna fiha min ruhina. Bâdâ sè adhâbu bânnè Nabi Adam, tetapi Nabi Isa. Karena Nabi Isa ècipta'aghi tanpa seorang bapak. Terros sèra sè nyerèpo? Ya tetep sè nyerèpo malaikat Jibril alaihis salam. Ketika Siti Maryam menika ngandung, ngandung Nabi Isa. Sè ngromat Nabi Zakaria. "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa." Setiap kali Nabi Zakaria nèka ongghâ ka mihrabba Siti Maryam, "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba," setiap kali Nabi Zakaria nèka ongghâ ka mihrab, mihrabba Siti Maryam nèka sobâ' è attas bi' Nabi Zakaria. Tempat ma'bad, tempat ibadahna. Karena Siti Maryam ta' ollè katemmowan bi' ra-sèra. Ta' ollè omong bi' sèra bhâi. Sehingga sè marèngè dhâ'ârân ka tempat mihrab, tempat ibadahna Siti Maryam nèka Nabi Zakaria, adâ' orèng polè. Adâ' orèng polè, kecuali Nabi Zakaria. Bilâ pon marè èkèrèm dhâ'ârân, andhâ ghellâ' ètolong bi' Nabi Zakaria, sabâ'. "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa." Anèna, setiap kali Nabi Zakaria nèka ongghâ ka tempatta Siti Maryam, wajada 'indaha rizqa, Siti Maryam dâlem kabâdâ'ân andi' rejekkè. Adâ' sè ngèrèm padahal. Qala, "Ya Maryamu, anna laki hadza?" Wahai Maryam, "anna laki hadza?" Dâri dimma bâ'na rèya? Padahal Siti Maryam ta' toron. Ta' mungkin Nabi, sèra Siti Maryam ta' toron. Ta' mungkin Siti Maryam ngèco', ta' mungkin. Nyèrap, adâ'. Ya, nyèrap. Nyèrap ngghi pakè rèksèk, ya ta' nyèrap molong. Masè nyèrap jâ ngabâlâ, adâ' orèng sè andi' accem, sè andi' pao jâ nyèrap. Ngala' sè bukka' ta' kèra endâ'. Nyèrap, nyèrap. Bhâsana rèng konè nyèrap nèka. Ulima ridhahu, kèng. Ètemmo la jâ' ridho rèya. Sabâb rèng konè bilân andi' ka'-bungka'an nèka pajhât ta' èjhuwâl, èbâghi dâ' bhâlâ tatangghâ. Mangkèn kan la ètebbhâssaghi. Jâ' sèrap mon sè dhâddhina orèng, jâ. Nè, bânnè mè' sarè pakarem, yâ. Siti Maryam ta' kèra nyèrap, Siti Maryam ta' kèra ngala', ta' kèra ngèco'. Bentuk kehati-hatian Nabi Zakaria tetep atanya, "Anna laki hadza?" Dâri dimma bâ'na? Mangkana mon binèna sampèyan ngandung, jhâ' bân-sarombân mèrè ngakan. Iyâ, jhâ' ngandung tok. Di luar masèpon teppa'na ta' ngandung, khusus mon teppa'na ngandung, karna èkakan bi' bayi. Ollè nemmo. Ollèna bhârâng-bhârâng sè ta' bhendher, bhârâng sè haram. Bâ, jhâ' sampè' pakannaghi dâ' binè dâlem kabâdâ'ân ngandung, bahaya nèka. Nabi Zakaria bi' atanya, padahal Siti Maryam ta' toron. "Anna laki hadza?" Qalat, "Huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasya'u bighairi hisab." Siti Maryam ajâwâb, "Hadza min indillah, huwa min indillah." Dâri Ghustè Allah. Tanpa namen. Tanpa namen Siti Maryam. Tanpa molong. Bahkan tanpa usaha. "Innallaha yarzuqu man yasya'u bighairi hisab," karna Allah Ta'ala aberri' rejekkè nèka ta' parètongan. Ta' osa alako, ya ta' apa-apa, kon pajhât la kellar sampèyan. Insyaallah, toron dâggi' dâri langngè', toron dâggi' dâri ghâbâk. Kita cek-cek ya. Apa ta' mampu? Mampu. Ketika Nabi Isa èpènta bi' kaomma untuk matoron kakanan, "Ma'idatan minas sama'. Fa anzil ma'idatan minas sama'." Jhâjhâl patoron ngè kakanan dâri langngè'. Jhâjhâl. Nabina soro matoron, ngangghu warung pojok dâ' iyâ modella. Soro matoron rawon, ghulè, satè. Nabi Isa mènta, "Ya Allah, patoronnaghi ma'idah, rampatan-rampatan dâri langngè'." Ètorotè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ommaddhâ Kanjeng Nabi ta' sampè' nga' nèka. Cengkal ommaddhâ Nabi Isa sampè' mangkèn. Isra'il nè. Sampè' mangkèn. Nabina patè. Mon ta' cocok, pokokna ta' cocok ka èbâr patè. Ta' cocok patè. Ghi sampè' mangkèn ponan dhâddhi panyakèt. Masya Allah. Nah, dhâddhi sè koca' erroh adalah Nabi Isa alaihis salam. Ruh. Ruhullah. Nyabâna Ghustè Allah. Terros, èartèna dâ' remma. Isa ruhullah. Isa jâ' errohna Ghustè Allah. Berarti Allah Ta'ala èkoca' andi' erroh. La, nèka èkoca' idhafah takrim. Masya Allah, Baitullah, Naqatullah, Ruhullah. Sakèng dâri moljâna penciptana Ghustè Allah. Naam. Wa ala hadza. Li'annahu, krana satemene Nabi Isa alaihissalam iku khuliqa den ciptaaken sapa Nabi Isa min nafkhati Jibril, saking nggih niku sinten? Tiupane malaikat Jibril. Berarti ekoca' Ruhullah karena Nabi Isa ghellâ' eciptaagi kalaban se nyerepoh nyaba ghellâ' sera malaikat Jibril alaihissalam. Nah, oleh karena ka'dinto, jhâ' bân-serobân è dâlem ngartè'èn Naqatullah, ontana Ghustè Allah. Ruhullah, nyabâna Ghustè Allah. Jhâ' Ruhullah ekoca' Jibril, karena Jibril pun andi' julukan èngghi panèka Ruhul Amin. "Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Nazalahu bihir ruhul amin." Nazala bihir ruhul amin. Nazala bihir ruhul amin. Ruhul Amin èngghi panèka Jibril alaihissalam. Nah, berarti malaikat Jibril andi' panggilan Erruh. "Wa nafakhna min ruhi." Ètiyop dâri tang nyabâ, maksudda Jibril sè niyopaghi nyabâ, sehingga Nabi Isa terlahir tanpa seorang bapak, sebab sabri' nyabâ langsung malaikat Jibril alaihissalam. Paham nggih? Paham. Wa qila, makna sè terakhir. Wa qila lan den dhâbuwâken, ma'nahu utawi ma'nane ruh, nggih sing ditiyupno niku ruh, ruh, pembahasan ruh nèka ghinangan. Iku ar-rahmatu rahmat. Kebellâsân dâri Ghustè Allah. Ekoca' rahmat. Qala ta'ala, "Wa ayyidhum bi ruhim minhu." Wa ayyidhum, napa wa ayyadahum? Wa ayyadahum. Ah, ya. "Wa ayyadahum bi ruhin minhu," wa ayyadahum lan nguwataken sapa ingsun hum ing kabeh. Bi ruhin, wa ayyadahum bi ruhin kalawan ruh minhu saking Gusti Allah. Maksudda ruh, apa ruh dari Gusti Allah? Ruh dari Gusti Allah maksudda èngghi panèka rahmatta Gusti Allah. Ruh sè èkamaksud ghellâ' Èberri' kakowadhân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ruhun minhu, erroh dâri Ghustè Allah. Apa erroh dâri Ghustè Allah? Berarti rahmat, amana bellas dâri Ghustè Allah. Dhâddhi, errohna Ghustè Allah bermakna rahmat. Toron dâri langngè', Malaikat Jibril toron dâri langngè', abentuk rahmat. Dhâddhi, sè toron dâri langngè' nèka bâdâ duwâ' kemungkinan. Imma malaèkat sè toron, imma ojhân sè toron. Merghâna ojhân èkoca' ojhân rahmat. Karena toron dâri langngè'. Malaikat Jibril toron dâri langngè' ngèbâ wahyu. Malaikat Jibril toron ketika peperangan Badar, memberikan kekuatan, membela kaum muslimin. Para malaèkat èberri' bi' Ghustè Allah, napa nyamana, kaum orèng-orèng ghellâ' èberri' kakowadhân bi' Ghustè Allah, èberri' roh dâri Ghustè Allah, maksodda kabellasân dâri Ghustè Allah. Mangkana, sè toron dâri langngè', Malaikat Jibril, para malaèkat toron dâri langngè'. Tanzilum min Rabbil alamin, toron dâri langngè'. Ojhân karena toron jhughân dâri langngè', ta' kennèng ojhân èkoca' ojhân adzab, bânnè. Ojhân tetep rahmat. Kabellasân dâri Ghustè Allah. Mon bâjâna nèka ojhân bâto, Pak. Bânnè ojhân aèng, ojhân bâjâna ojhân bâto. Neng Sorbhâjâ sabbhân ghi' bâdâ èssa ès batu. Jâ-rajâ ès batu. Bâjâna adâ' èssa rè karè batuna rèya, ghâjâ'aghi batu rèya. Daripada salamet. Mon nyongngo' dâri dhusana rèng mangkèn, bânnè ès batu sè ojhân rèya. Adâ' èssa karè bâtona. Mon mut-temmutan bâto ghi' kennèng kakan, mut-temmutan bâto. Mon adâ' mut-temmutanna karè bâtona. Mon ès batu ghi' manfaat, kennèng ghâbây ngènom bhuka. Tapè mon bâtona, arè bâjâna bânnè ès batu sè toron nèka, bâto nèka sè toron nèka. Kèng Ghustè Allah ghi' bellas. Ghâgghâr ghi' neng sacapcap, palèng rajâ pola-pola. Mon pas sampè' nga' perghemman kaddhâ' remma, ta' rèng la bucor kabbhi ghentèngnga sampèyan. Berarti ojhân rahmat. Ta' osa buru mon dâ' iyâ. Ao' la nyarè rahmatta Pangèran, iyâ tetep papajungan sè. Jhâ' sok-nyoksok dâ' iyâ. Wè la, mon satèya mon bâdâ ojhân, ta' osa pajungan, ta' osa jasudan, ta' osa mantellan. Mon bâdâ ojhân, ta' osa buru. Berarti buru dâri rahmat. Berarti mon pajungan, berarti ta' endâ' rahmatta Pangèran. Ajiyâ buktèna. Ghi' apajungan jiyâ. Budhu. Budhu tetep pajungan. Kèng karna nèka bentuk toron, enga' toron malaèkat, toron dâri langngè', ojhân jhughân toron dâri langngè', anè mangkèn la ta' temmo nèmor, ta' temmo nambhârâ' rèya. La nambhârâ' terros rèya. Ojhân terros rèya. Mon bilân kennèng tengngerrè. Sakèya orè ghâjâ'aghi nambhârâ', ghâjâ'aghi nèmor, ghâjâ'aghi nèmor, ghâjâ'aghi nambhârâ', kennèng mestè ta' kennèng tengngerrè. Kennèng tengngerrè mangkèn. Iyâ, wallahu a'lam, anapa. Padahal alat mangkèn pon la bâdâ BMKG. Bakal terjadi hujan. Oh, la ètemmo kabbhi la. Sè la parcajâ'ân ka alat, yâ. Bakal bâdâ angèn, bakal bâdâ rèya. Dhâddhi la ta' istighfar ponan, ta' tobat ponan, ta' mènta sapora ka Ghustè Allah ponan. Pokok dhâggi' mon bâdâ pengumuman dâri BMKG bakal terjadi kadhâriyâ, buru, jhâ' kalowar. Tako'. Polana bâdâ angèn, polana bâdâ puting beliung, polana bâdâ ojhân, kèng ta' tako' ka Ghustè Allah. Parcajâ dâ' alat nèka ghellâ'. Nah, mangkana nèka adalah èdhâbuwâghi, napa? Ruh è ka'anto maksodda rahmat kabellâsân dâri Ghustè Allah. Masya Allah. Macem-macem, ala kulli hal, anèka pembahasan terakhir tentang ruh. Dhâddhi, mon bâdâ rèng atanya sampèyan, "Erroh jâ kata apa?" "Qulir ruhu min amri Rabbi." Ta' osa jhâng-lanjhâng, kaloppaè wis, la marè ngajhi la ollè bârâmpa arè kaloppaè sè nerrangaghina. Anu, ko' ngaèngan jhâ', mon karo ghi' ngaèngan jhâ' terrangaghi. La wè la, urusanna Pangèran, ko' ta' tao urusan nyapa jâ la. Tanya sè laèn apa sini. Tanya dhâr-bhendhâr bhâi la. Nah, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Nèka sè ma yata'allaqu birruh, macem-macem bâdâ sè adhâbu Jibril. Nah, karena Nabi Isa èkoca' Ruhullah, nyabâna Ghustè Allah. Maksudnya, karena Malaikat Jibril sè aberri' roh, sehingga ngoca' rohna Ghustè Allah. Nah, bâdâ sè adhâbu, roh nèka adalah maknana, "Wa ayyadahum bi ruhin minhu," maksudnya, roh ghellâ' adalah rahmat, kebellasan dâri Ghustè Allah. Sè èbâghi dâ' ka manossa makhluk nèka. Mon bânnè karena bellassa Ghustè Allah, Pak. Yâ, bâjângaghi sampèyan, bhumèna mon pas sampè' bânnè dâri tana, dâri bessè saompama. Dâ' remma kèra-kèra? Mon saompamana sampèyan èberri' bi' Ghustè Allah tana nèka aropa tema otabâ aropa bessè, ètamana napa jhâjhâ? Èpacol ta' kennèng, èsaka' ta' kennèng, ètamana ta' kennèng. Ontong ghi' aropa tana. Tana rè masè èkemmè'è, èpadângè bi' sampèyan èkemmè'è. Tettep makalowar aèng, mestè makalowar bâlirâng rèya bâjâna rèya, peggel. Jhâ' è dâlem jhâ' èberri' rang-sabârâng bi' sampèyan. Bellassa Ghustè Allah. Pas pakowa dâ' remma, pas ta' èserrep bhâreng bhumè ojhân nèka. Ta' dâ' banjir terros, Pak. Subhanallah. Nèka berarti napa? Kebellasan, ruhun minhu, kebellasan dâri Ghustè Allah. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat, barakah. Amin. Allahumma amin. Al-babul 20 fi dzikris sur wal ba'tsi wal hasyri wan nusyur. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون.